Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгэр төгүлүн Бор көмүс күһүнэ литературнай-поэтическэй көрсүһүү ыытылынна. Эдэр дьон айар дьоҕурдарын биллиилээх суруйааччылар сыаналаатылар. Араас өңүнен қарағы үйөрдер, санааны көннөрдер көмүс күһүн барақсан, биир үтө күнүгер, эни бии Даниловтар төрөбүт өскәбит Бор алааһыгар, төрдүс төгүлүн Горнай улууһун ыччатыгар айар дьоҕур күрәҕэ, Бор көмүс күһүнэ литературнай-поэтическэй көрсүһүү ыытылынна. Быйылгы күрәхэ улууспут барын эһилектириттен 11 команда көн көрүстэ. Көрсүһүү күндү ылжыттарынан суруйааччылар Наталья Харлампьева, Елена Слепцова, Корсуннаах, Семен Попов, Тумат, Саха Республикатын Эдэр суруйааччыларын түмсүүтэ, быраатты Семен онна Сопрон Даниловтар музейдарын сүһүөҕөр турорбут сиэн балтылара Елизавета Максимова болулар. Быйыл бу улус салалтата, нэһилиэг халалтата, бары турунан тураннар олохтоохтук тиринен ыппыттартан мүнүддаагын астынан үйөрен турабын. Онтон билигин көрдөхпүнө минте бир-икки кихини таба көрдүм. Бу чакчы поэзияга сыһыаннаах хүрэгин быарын тардытынан, ыңырытынан келбит бир-икки кихи бары биттемин билити көрдүм. Тәрәһин быһырыга аспыттагар олақатын. Наха кадагара көтөгүллен, онна жон народ, ыччат, кадара манык духовный өрөкөтөгүллүүгө кадара бете өссө чугаһаабыт. Күрәх үс түһүмәгенен барда. Ол курдук бастатан туран командалар бәйләрен билһиннәрделәр, айар үлеләрен көрдөләр, брошюраларын көмүскәтләр. Салгы берелибит темага тутатына жүһүйү болла. Онда күрәхтәһи үс түһүмәгәр бу алас бир беле местетигер Семен Данилов тапталын ологон аргыһынан, Анна Семеновналын сөбүлән күләйдир сирдерегер, Анюта Лейтигер белемнән албыт скамейкаларын турордулар. Бу курдук тыңаһыннаах кирси түмүгер олохтоохтор Мытаах нэһилиэгин командата кыйыны сетисте. Биһиги бу кыйыттен опсай күрәх балаһынялардан тагыста боло дияһаны. Чумпуран иһиен турбут Бор алааһа бу күн сэргэхсиен комогой кохонунан туолла. Елена Мосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениете, Горнай.